هذا ماشي تحدي، هذه حرب، معركة. نرجع لعندي بين افضل موهبتين في مجال اللغة الانجليزية في الجزائر، شيراز and الين. التحدي تاع اليوم راح يكون الاول والاشرس والامتع في مجال اللغة الانجليزية. في ميزكم شكون راح يربح؟ مادام ربحتك يا استاذ بحمد في اخر تحدي، هذا التحدي راح يجوز كاطو. انا ما نهضرش بزاف في التحدي، يبان الصح. التحدي الاول راح نمد لها واحد الكلمة، واخر حرف من هذيك الكلمة تمد لي كلمة تبدا بها. Beautiful. Lamp. Pinocchio. Oil. Leg. Glass. Snake. Elephant. Tree. Elevator. Roses. Sock. Kangaroo. Olive. Embarrassing. Giraffe. Eel. Log. Giant. Triangle. Eat. Test. 3 2 1، 1 point شيراز. التحدي الثاني نمدوا لي كلمات فيهم double o في هذوك الكلمات. Let's go. Took. Book. Moose. School. Goose. Shoot. Hood. Look, good job. Mood. Doom. Foot, foot. Moon. Boon. Loon. Tooth. No, booth, booth. Wood. Go, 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 go. Look. 3 2 1. Took. Took. She said took before. Time is over. Good job. She has 2 points. Let's go. التحدي الثالث راح يمدوا لنا كلمة maximum اللي فيهم ثلاث احرف فقط في كل كلمة. Let's go. Cat. Leg. Car. Log. Far. Wow. Now. Tau. But. Dog, rug. Bug. Ant. And. Fat. Tan. Mop. Pam. Mug. Gum. 3 2 Mess. 1. Mess. It's mess. Time is over. Shiraz, 1 point to you. Good job. التحدي الرابع والاخير راح نمدوهم واحد المكان، يمدوا لنا maximum كلمات يكزيستوا في هذاك المكان. Let's go. المكان هو the kitchen. Spoon. Fork. Knife. Plate. Pot. Bowl. Pan. Counter. Sink. Food. Refrigerator. Freezer. Table. Sponge. Chair. Dish soap. Plants. Napkin. Desserts. Fruits. Vegetable. Chicken. Meat. Oranges. Freezed chicken. Frozen pizza. Wait, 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 wait، طولتوا فيها بزاف هذه. دوك نقلبوا المكان، نروحوا الى school. مدوني max كلمات in school، اللي يحبس يخسر. Classes. Tables. Desks. Boards. Scissors. Whiteboard erasers. Pencils. A pencil case. Sharpener. A colored pencil. Markers. Tape. Highlighters. Principal. Teacher. Classmates. Students. A book. Glue. Glue. School bag. A Wait, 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 wait، شفتوا؟ الله يبارك. وعلاش قلت لكم باللي هادو ما افضل موهبتين في مجال اللغة الانجليزية في الجزائر؟ الله يبارك. راكم تشوفوا كلمة تريبوندي لها، نقول هذه هي اخر كلمة تقولها هاد الالين، بعد تريبوندي لها شيراز. ربي يبارك، ربي يحفظكم. I'm so happy for you. وانتم اعزائي المتابعين قولوا لنا في ميزكم شكون ربح، شيراز or الين؟ انا in my opinion both are winners. Thank you so much for watching. And we'll see you soon. السلام عليكم.